nisusun, ba dengan fa'ata'omi khö Lowalangi, mifalua fefu ia soroi ba dödömi. Sebelum bersumpah, saya bisa bertanya kepada Bapak, ini koperasi ini didasarkan akan takut akan Tuhan. Tafalua ia göi ne ba wa'ata'ufi Lowalangi. Apakah ini dengan penuh kesungguhan, Bapak? Penuh kesungguhan. Siap menghadapi resiko apa pun yang terjadi. Siap. 20. Tanggal 20 bulan September tahun 2021. Saat ini, Koperasi Produsen Putra, Koperasi Produsen Putra Pantai Utara KP3 Nias Utara bersumpah demi mewujudkan, melanjutkan, mengerjakan tanggung jawab. Sumpah pengawas dan pengurus Koperasi Produsen Putra Pantai Utara KP3U Nias Utara. Demi Tuhan, ikuti dengan kata-kata saya nanti ya. Demi Tuhan kami bersumpah. Demi Tuhan kami bersumpah. Bahwa kami akan memenuhi kewajiban kami. Bahwa kami memenuhi kewajiban kami. Selaku pengawas Koperasi Produsen Putra Pantai Utara. Selaku pengawas dan pengurus Koperasi Produsen Putra Pantai Utara. Dengan sebaik-baiknya. Dengan sebaik-baiknya. Sejujur-jujurnya. Sejujur-jujurnya. Dan seadil-adilnya. Dan seadil-adilnya. Dua. Bahwa kami akan selalu taat. Bahwa kami akan selalu taat. Dalam mengamalkan. Dalam mengamalkan. Dan mempertahankan. Dan mempertahankan. Pancasila sebagai dasar negara. Pancasila sebagai dasar negara. Tiga. Tiga. Bahwa kami akan menegakkan. Bahwa kami akan menegakkan. Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia. Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia. Tahun 1945. Tahun 1945. Serta melaksanakan. Serta melaksanakan. Segala peraturan. Segala peraturan. Selurus-lurusnya. Selurus-lurusnya. Yang berlaku bagi Koperasi Produsen Putra Pantai Utara. Yang berlaku bagi Koperasi Produsen Putra Pantai Utara. Semoga Tuhan menolong kami. Semoga Tuhan menolong kami. Ya, betul, telah mangandrö. He Yehowa Lowalangi Ama si so ba zorugo si yaŵa, nisuno nifolakhömi döimö ba zi mane tanö owi andre, ma'andrö si'ai saohagölö khöu ba wa'omasimö si no ufalukhaisi ndra'aga, i'otarai mege labarötaigö halöŵö andre ba koperasi fetalu ba zi ma'ifu tö lafalua sibai si tanö fönau So'aya. Ba fefu da'ö Lowalangi tola tefalua tenga börö wa'abölöma ya'aga niha gulidanö, ha börö mbuala fahakhö dödöu ba fa'omasimö ba khöma. Lö sulö si öröi khöma Lowalangi, ha fangandrö fangalulu niha matanö fönau yaŵa ba zorugo. Ba zi mane tanö owi So'aya andre na satua matanö fönau, si no benar-benar mangai angetula, mohalöŵögöigö wa'ogömbangka halöŵö si no percayagö khususnya ba Koperasi Putra Pantai Utara, maraso hahau ba nahia andre So'aya. Ya be khöra wa'abölö, ba be khöra wa'atuatua soroi ndra'ugö, be khöra wa'atuatua soroi Geheha Ni'amoni'ö, Föna khöra wa'asara dödö, föna khöra fa'asambua wangera-ngera, asambua zöndra So'aya. Ena'ö fefu hadia program-program ba wokembangkan koperasi andre, tola tefalua tobali fangolakhömi döi Lowalangi ba zorugo. Ya So'aya, fefu wa'abölö zatana, fa'abölö nösi gulidanö, sedana momba'agö samabali fahasara fangera-ngera ba nahia andre, ba koperasi andre, matimbagö mafofanö da'ö ba döi Yesu Keriso, ba ena'ö fefu göi hasil-hasil ke depan, tobali sumange sauri khö Lowalangi ba zorugo. He Yehowa Lowalangi, ya'ia satuama si no fazazi tanö fönau, ya'ö fahowu'ö ira moroi ba wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö, ya'ö rorogö ira moroi ba wa'ahakhö dödöu, ba öfatuatua ira moroi ba daroma limö Lowalangi, be mofozu, be mo'ölö wolua-lua halöŵöra, ena'ö sindruhu-ndruhu lau halöŵö gögö moroi ba wa'omasimö. Wa be khöra wangide-ngide'ö satu dengan yang lain, fangomasi'ö satu dengan yang lain, saling memotivasi, saling mendorong, saling menasehati, saling komunikasi dengan baik, sehingga fahasara dödö andre tola a'ozu ba molua-lua ndrege nitehegö ba khöma dania Ama Ni'amoni'ö. Saohagölö Lowalangi, ba döimö Yesu no mangandrö ndra'aga ba döi Geheha Ni'amoni'ö ma'andrö ni'andröma andre. Yaduhu.